Anlayacağız zaten ya. Bak gitti ne açtı. Oo, buyurun buyurun efendim. Nasılsınız efendim? Nasılsınız Buyurun efendim buyurun. Vallahi yayındayız, siz nasılsınız? Efendim ben size bir hediye getirdim. Nedir efendim o? Yayın mı vardı? Evet yayındayız efendim. Efendim bu orijinal dedenden yani benim babamdan. Aa. Gerçek şapkası 8 köşeli kasketi orijinali. Oy bu bayağı eski ha. Eski kağıdı bile var. İçinde kağıt koyuyor. Hani kalıp bozulmasın diye. Harbiden ha. Evet. Kağıdı şey ta kaç yılın bir şeyi bu, Evet. gazetesi. Evet. İçindeki kağıt. Bazı süpürge 60 lira mı? Neymiş 60 lira. Süpürge şimdi nerede 60 lira? Öyleymiş. Efendim bu şapkalar bak şöyle bir şapkalar. Ama bu koleksiyon baba, bunu böyle Evet. ayrı bir yere koyalım, bunu Bu giymeyelim. orijinali. Bunları ben dışarıdan aldım. Heh, bunlar da benim yeni şapkalar mı? Tamam. Tamam, bunları ben Bunlar yeni. sanki bir tık benim kafaya küçük gibi bunlar ama Vallahi ama. vallahi bir küçük gibi duruyor. Benim kafa bu kadar küçük değil ama bir denerim, bir Bunu denerim. takıyor mu? Bunu takıyor mu? İlk bunu takıyorum, sonra kulaklığı üstüne takıyorum. He, onu bir denersin. Eğer şeyse değiştirebilirim. Tamam. onu. Buraya ben bu arada baba bir haftaya da bir yayın patlatalım seninle ya. Ya bir patlatak ben ama güzel bir yayın yapak ya. Güzel bir yayın yapalım. Böyle bak, tır sürmeli. Evet. Aynı zamanda Euro Truck yani. Euro. Oo, İngilizce. Evet. Ve İngilizce öğreniyorum. Allah, annem de bugün diyor ki young diyor. Allah Allah diyorum ya, ne İngilizcesini söylüyormuş meğerse. Evet. Biz artık evde ders çalışıyoruz. Bayağı İngilizce çalışıyor. Bayağı İngilizce çalışıyoruz. Vallahi helal olsun. Chat, annem bugün diyor ki annemin hayaliymiş. Tamam mı? Lisesini bitirecek. İlkokulu bitirdi. Aynen işte liseyi bitirecek. Liseyi bitirecek. Ondan sonra da üniversiteye girmek istiyor. Ortaokulu bitirecek önce. Yok baba, önce ilkokulu baştan okuyacak, ana sınıfına geçecek. Sen niye Ortaokul- tersin? Liseye geçecek baba, oradan üniversiteye geçecek. İlkokuldan ortaokul vardı ya. Yok öyle değil. Şimdi İlkokul lise. 1. He. Bitti. Sonra Diplomayı aldın. ortaokul. Lise. Ortaokul diploması ayrı değil. He. Lise Aynen. o ilkokul 1. Aynen. Tamam. Lise sonra bugün diyor üniversite okuyacağım diyor. Üniversite okuyacağım diyor valla. Ve ne Vallahi öyle olacakmış? Hukuk Hukuk. fakültesini bitirecekmiş. Hukuk istiyor. Ayrı mı? Ee, O ayrıldı mı lan? Allah Allah. Ayrıymış o. Ortaokul ayrı, lise ayrıymış. biz söylüyoruz ya sen de bizi var ya. Valla herhalde benim hani zamanımda bir de onu ben Bizi de cahil cühele sanıyorsun ha. Peki bir şey diyeceğim. Ben bir okumadım mı? Bir değil miydi benimki? Sen bak senin döneminde ortaokul vardı, ilkokul vardı. Baba öyle bir yere koydun, tam yayın kapatmalık bir yere koydun ha. Allah'a mı? O dediğin orijinal ha, öyle şey değil. Yalan değil yani. Bende de mi öyleydi? Ha şimdi değişti. 4+4 bir şey demiş. Ses az geliyormuş. Böyle gelsene az Şimdi şuradan. bir de şey diyeceğim ya. Ya Ben de şimdi- okumadım ki doğru dürüst zaten Şimdi ondan onu bilmiyorum. ayarlayacağız. Tamam. Onu ayarlayacağız. Hukuk fakültesini bitirecekmiş, benim işlere bakacakmış. Ne işine? Ya Senin benim- kavga dövüş. Ya benim Ankara işleri diyor ki senin avukatlığını ben yapayım diyor. Boş yere bir sürü diyor. Avukata para vermem diyor. Babamın kavga dövüş işleri genel. Evet, şimdi diyor ki He. diyor ki dedim. Ya ben şeyde gördüm de bu sen bir yayında bir şey okuyorsun. Böyle karaoke. Öyle Ne okuyorum ne? karaoke. Karaoke. Orada çıkıyor. Evet. Bir evde ben bir denediydim Tamam. ama benimki seninki gibi çıkmıyor. Burada bir alet var herhalde. Efekt aleti var. Bir tane yapabilir mi ben? Okuyacaksın mı? He. Ha, duyacaksın ama kendini o zaman. Yok. Burada duymam mı? Yani efekti duymazsın ya, nasıl kulağına gelecek? Bu şu kulaklığı takacaksın işte. He, takınca. Açayım sana. He. Şey aç. Kendini duyacaksın işte. He. Bir dakika. Ama ben oradan okuyacağım ama ha. Chat, Tamam. selam aleyküm demedik değil mi? Lan var ya daldık be. Al şimdi bunu. Şimdi kendini duyuyorsun değil mi? Dur bir dakika. Seni zaten bak selamladılar. Şimdi bu üste mi gelecek şu? Şu üste gelecek aynen. Saçlarımız da bozulacak ya neyse. Aha bir yere bastım ya. Nereye bastın? Yok tamam, bir şey yok. Dıt etti de. Yok bir Benim şey yok. ses yankılıyor bana ha. Yok, bağırmana gerek yok. Duyuyorsun kendini. Evet. Tamam. Şimdi efekt mi istiyorsun sen? Ha bir dakika. He. Şu an ben kendi sesimi duyuyorum buradan. Aynen. Sen de öyle mi duyuyorsun? Yo, ben şu an duymuyorum. Çıkardım ya kulaklığı.
Ama ben seni de duyuyorum. Tamam sen beni de duyuyorsun ki kulaklık sen de baba. Bak. Şimdi senin Tamam. konuş. Tamam ses. Bak bana geliyor. Tamam kulaklık sende ya bende boş. He, oradan çekiyor. Hey. Ulan bu İtopya Yılmaz da var ya her şey. Çek o sandalyeyi çek bak. Aa Gidersen- yeni sandalye de gitmez gitmez. Kablo bakıyor giderken hala. Ne lan? X-Drive. Bu da yeni seri göndermişler bundan da. Kendine misyon logosu falan yapmışlar bak. Evet. Otur bakalım. Bunu ben kurduydum zaten. He. X-Drive. Aynen. Evet arkadaşlar. Tamam. Şimdi Karaköy nerede? Şimdi şimdi efekti veriyorum. Sana gelecek. Bir dakika Karaköy vardı. Buradan bir şey okumam lazım. Ne okuyacaksın ki sen? Ha sesi de açayım arka plana. Uydurabilecek mi? Ya. Cahil cüele ya. Ya şimdi uyduramazsan fena gülerim yani. Bak şey açacaksın ama. Ne? İbrahim Tatlıses'ten at. Ne açayım? Bak zor okuması İbrahim Tatlıses'i. Yok. Onun tonundan okuman lazım çünkü. Tabii onun tonunda okuyacağım. Şey açayım mı? Lay lay lon galiba. Yok Metin yok Işık. yok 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 yok. Şey açayım. Yar bana dağlar, taşlar bile. Yok yok yok. Hangi şarkı? Sen söyle o zaman. Zalın gurbet treni seni elimden aldı. Öyle bir şey var. Bir bak. Sen bir yuva kuşu söylesene bir kuşu. Vallahi Ama bak efekte bak şimdi. hani Bak. ben duyacağım mı? Karaoke var mı karaoke? Geldi mi efekt? Geldi. Evet. Şey var mı? Karaoke var mı? Yok bunda yok. Bunda direkt söyleyeceğim. Sen nereye gidiyorsun? Söyleyici sahneyi sana bıraktım. Ha. Şimdi ben neredeyim? Ben Nasıl hani yani? görünmüyorum karşıda. Aha. Ha tamam. He. Ben kırmızıyım da sen beyaz görünüyorsun. Zalim gurbettir. Pardon şey okuyacaktım. Ya kafaya ona odaklandım ya. Pardon. Tamam. Dur bir dakika. Neydi ya? Yuva kuş. Yuvası olan bir kuş hiç yuvadan uçar mı? O yuvasız kuş olan benim işte arkadaş. Yuvası olan bir kuş hiç yuvadan uçar mı? O yuvasız kuş olan benim işte arkadaş. Oğlum bu niye olmadı? Ne olmadı? Vermedi Sen- mi? Efekt verdi. Öyle mi? O benim kendi sesim baba. Kankiler, ya bu çok güzelmiş. Aslında bundan bana da lazım. Sana bir tane başka Yani efekt, her eve lazım bundan başka bak. efekt vereyim mi? Başka efekt. Bir tane ver hele. Ne mesela? Ya kaç yaşında adamı ne yaptın? Çok güzelmiş lan. Bir tane daha açsana. Kemal! Eray! Mehmet amca. Efendim? Benim de karşıda. Bak hele başla bir. Bir tane daha açsana. Bana bakın. Aklınızı alırım. Tamam, akıllı olun. Bu güzelmiş lan. Sen niye bu efekti duyuyorsun? Cahil Hüseyin olduğunu onu anlamadım. Ya oğlum. Bu çok güzelmiş ha. Ben bunu var ya evde çok iyi oynarım bununla. Hadi bir tane daha açsana. Alo. Burası sessiz.
gülüyorsun? Niye gülüyorsun ya? Tamam. Bir kere daha açsana. Ulan bu iş zor ha. Eray. Ne yapıyorsun? He Mehmet amca. Baba Mehmet amca. senin sen ne? ne yapıyorsun? Senin babası. Senin baban. Baba ne oluyor baba? Ne oluyor Oğlum bir dur. Bu niye öyle oldu lan? Ya bu o en sonki beni çıldırttı ya. Kulağıma geliyor ya içine geliyor. Ben kulakta sorun mu var? Yok yok sana geliyor şu an. Terledim ben ya. Baba niye terledim? Üf o vücut ne öyle? Oğlum. bak ya. Ver bakayım bir kolu göster bakalım bir. Hangisi? Şöyle sıkacaksın şöyle şu tarafa doğru ha. Şuraya bakar mısın? Bu ne? Taşıyor lan. Şöyle. Bak şöyle yap şöyle. Böyle benim yaptığım gibi ha. Şöyle. Şuraya bak. Üf. Kemal sen poğaçasın lan çık oradan. Sen hala yapıyorsun Baba ha. var spor. ya. Baba. Baba bir dur Allah aşkına şimdi. Yasak yasak. Vallahi yasak. Yok Şiddet yani yasak. hayır şeyde Şuranı boks- göster bir de şuranı. Şura. O nedir öyle ya? O nedir öyle? Yaklaştırsana bir kameraya. Allah aşkına kameraya yaklaştır. Bak. Ya şöyle tut. Bu ne baba? Şu ne? Allah Allah. Emme bir şey söyleyeyim mi Ha. sana Emme? Emme bu çok güzel bir şeymiş. Her eve lazım bu kulaklıktan. O kulaklıktan değil o prosesör var. He. Allah bu güzel. Arkadaşlar sizi seviyorum. Ben şapka getirdim. Öyle aşağı. Yayın bir haftaya yaparız. Haftaya yayın. Güzel bir yayın yapak Haftaya ya. güzel bir yayın patlar. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Sıkıldı, Öptüm. Bay sıkıldı. bay. Yarın babama da PlayStation 4 Pro verdim ha. Evet. Bana şey verdi. PlayStation 4 Pro. Aynen. Bir de babam TikTok'a başlıyor. TikTok. Arkadaşlar. Bak benim TikTok kanalım var. Neydi kanalımın ismi? Daha işte açıyorlardı. Açtım. Açtın mı? He. Beni takip edin oradan. Bir görün. Var ya 3-4 tane video attım. TikTok kanalımı takip edin. Instagram'ın üzerinden takip edin. Ben ismini tam bilmiyorum. Ama şimdi. sen asıl Instagramer'sın normalde. Tabii. Instagram mehmetparlak.jpg. Sizi seviyorum. Sen niye terledin böyle ya? Emmi bilmiyorum ya. Emmi diyor evde. Emmi. Kanka diyor diye geçiyor Öpüyorum, sana. öpüyorum sizi. Öptüm babacım. Görüşürüz. Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Sağ olun efendim. Sağ olun efendim. Görüşürüz. Kemal saat 11'de maç var. Biz hala buradayız amına koyayım. Ya baba. Gideriz maçı izleriz ya. Dur ne izliyorduk lan en son? Nerede kalmıştık ya? Harbiden gülmekten ağladım. Vallahi gülmekten ağladım ya. Kendini duyuyor ya bir de anlam veremedi. Anlam da veremedi yani anladın mı? Bir harbi yapalım haftaya bir babayla içeriklere başlayalım ya. Bayağıdır babamla yayın yapmıyorum lan bir de. Adamı en son otoya bırakmıştım. Aa babanın TikTok diyor. Oğlum video atmış ya. Bak bakayım bir. Dur bir dakika. Allah kahretmesin. It's Britney, bitch. Been there, done that, messed around. I'm having fun, don't put me down. I'll never let you sweep me off my feet. Kendine anneyle dans yazmış bir de. Bu ne oğlum 38 beğeni yorum. Çıldıracağım. Oğlum
Oğlum ne oluyor? Kanka, Kita sen dedim kati, ya, yapma. kuli kita kata, kuli kita kati, kuli kita kata, salah kati kita kati, kuli kita kata, kuli kita. Oğlum çıldıracağım. Oğlum 200 takipçi oldu. Bak birazdan var ya artistlik yapacak. İyi izle. Vallahi birazdan artistlik yapacak. O takipçi kastıkça Insta takipçisiyle bana artistlik yapıyor arada bir. Böyle var ya. Kemal sen Mehmet amcanın Insta biyografisini gördün Ya mü? seni Allah belanı vermesin bile ya. Poğaça Kemal. Anan. Ulan şuraya bir zeytinli poğaça koyaydınız. 300 oldu bile 300 oldu bak. I'm in a good mood. Turn Oo this shit benim up. poğaçayım. Champ. So retro. Adamın yaşlılık gözlüğü var, yakın gözlüğü. Onun arkasında Black Horn var. Metal. ya böyle bir şey olabilir mi ya? Eray'dan iyi diyorlar Eray. Oo, Kanka ben Eray'a TikTok'ta rakip. Eray'a kanka rakip bak çıktı. Mehmet amcam seviyorum seni ama TikTok'ta iş yapmayalım. Ben de yani hani TikTok'un şeylerindenim ha, popülerindenim yani. Çok iyi ya. Dur instagram.com/ Kaç oldu lan babamın takipçisi? Mehmet amcanın şeyine baksana, biyografisinde ne yazıyor Kemal. Kendine baba tanımayan kalmadı. Evet parlaklıkta oğlum 70.000 oluyor lan adam. Oha. Bizim Ali Mert, Az Ali Mert kişi de kalmış. çok. Tanımayan kalmadı diyor bir de. Ama güzel de kullanıyor ha bu arada Eray. Oğlum Mehmet amca yemin ederim hepimizden iyi kullanıyor bak gerçekten. Oğlum baksana. Vallahi güzel de Adam, kullanıyor. adam düzenli story atıyor, post atıyor. İyi harbiden. Çağrıdan fazla diyor. Ya oğlum yine dönüp dolaşıp şu adamı niye Çağrı laf harbiden atıyorsun? Çağrı'yı niye arada laf ettik. Baba tepki falan takip et. Oğlum adamın tepki Oğuzhan Uğur falan takip. Seni takip etmiyorlar lan Eray. Harbiden Mehmet amcanın çevreye bak. Mehmet amcaya takılmak lazım aslında gerçekten. Çok iyi ya. Serhat Enes Akın falan Batur'u ediyor. takip ediyor. Enes Batur da mı ediyor? Of ya. Kendine baba tanımayan kalma. Oğlumuz ünlü nerede? Oğlumuz ünlü hatırlıyorsunuz mu onu? Babam bir şey vermişti. Oğlumuz ünlü. Aa bu. Ne yazınca çıkıyordu bu? La oğlum bu oyunculardan bir tanesi. Jilet bir dakika. Jilet de chapter kanal D. bu. Buradan kendi şampiyonlarıyla birlikte buraya geldiler. Çok güzel oyun oynuyor. Zeki Bey. Arkadaşlar bu kadar çok fotoğraf çektiriyoruz. Vallahi ben kendine müzisyenin babasıyım. Oğlumuz ünlü. Ona ilk Oğlumuz ünlü. başladığında kızıyor muydunuz? Ya oğlum beleş ne atıyorsun bunlara diyordum. Kızıyordum. Şimdi ne oldu? Ama işin şekli bu değilmiş. Diğer İşin şekli bu değilmiş. işlerimi bıraktım. Bıraktım işi de gücü de. Bırakınca da bu işlere eğilim oldum. Öyle yani. Kazançlı biraz nasıl? İnsanlar ekmeğini oradan kazanıyor artık. Yani illaki kazanç var. Ya adam Kanal D'ye çıktı, adam Kanal D'ye çıktı, böyle bir şey oldu. Oğlumuz ünlü, işi de bıraktım. Kazanç da var. Hemen götüne koyayım. Çok iyi ya. Of. Shift Ben bas. kafamı sikeyim lan. Niye attım ki videoyu?